Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 5 tarík Me 2025, aijjar hóboror surhí. Bangladecór hókumotor perecan, Rohingyare di nofaribór. NUG TNL toiyari, militari cíñorore háñribór. Bangladecór maincór kucíc, Arkan State-or fáñc golaibór gireftar. UN-or dáiyor perecan, Bormar militari zulumor. Bangladecór inkar, UN loi mili zaga bañdíbor. Duniyar journalist midiyar zulum Bormar cámil. Mogor dáiyor kúaf, Arkanor kanuni hókumot bonibór. Bangladecór toitta hókumotor zimmadar Prime Minister Doktor Muhammad Yunusor hókumotor dáiyor zimmadar Foreign Minister Hussain torfóttun héndilla Rohingya refugee 12 lakor uore foijjonto Bangladec Cox's Bazar kemor modde fori asé dé, héndilla Rohingya refugee ókkolore Arkan State Myanmaror modde di zaibolla buli hotá tará hoi aileyó, ehónor thaimor modde Rohingya ókkolore Bormar modde wafes di faribó dé héndilla rasta bicí dure buliyó Bangladecór Foreign Minister torfóttun kanuni elan goijjé dé yían zana giyé. Héndilla Rohingyalla buli Arkan State-or modde honó guarantee nai, honó safety nai, decóttiar right citizenship nodedde hálot loi na. Héndilla decór bútore larái soledde hálot loi Arkanor modde Rohingya ókkolore wafes don bicí muckil asé buliyó Foreign Minister torfóttun hoiyé dé yíanor fúañti na. Arkanor bútore larái solonor zoriya Rohingya ókkolore honó dáir torfóttun loibodde héndilla ekkán rasta yó dahá nozar buliyó hoiyé. Yían óiye dé Dhaka report. Myanmar Military Council-or toitta President Min Aung Hlaing-or torfóttun hátiyar dóijjore dáiyor laráir dormiyanor modde military torfóttun cóor ókkol hári giyé dé hínore wafes faibolla buli Cainar bol loiyóna mumikka kucíc gorí aiyér dé hínore bon goríbolla de military cíñorore Bormar bútottin hótom gorí áñri zaibolla buli TNL-or torfóttun mumikka military loi larái gorí zaibolla buli TNL-or military chief Tapen Lar torfóttun aziya elan goijjé dé yíanor fúañti na. Héndilla NUG de TNL loi miliyóna military hótom goríbolla de military cóor ókkol hári giyé dé hínore Cainar modot loiyóna mumikka boithókor sáte mocora gorí wafes hásil goríbolla kucíc goríleyó honó hálotor modde military cóor hínore faito nodibó. NUG loi háte hát milaiyóna hátiyar dóijjore dái beggín loi mili military hótom gorí aiyér dé óile decóttiya ókkol cántit de azad faibó. Ar sáre torfóttun military ye plane loi hámla gorí dé hín loiyó mukabela gorí zaibolla mocora goríbor asé buliyó hoiyé. Yían óiye dé TNL report. Myanmar Arkan State-or bútore mumikka bairár thaim aiyér dé íbar modde dán cát goríbolla buli héndilla fáñcor becá-becí zorurot óiye dé hálot loi na. Héndilla Bangladecór zobinor bútottin 600 bossár uore foijjonto héndilla fáñc Arkan State-or modde héndilla bekanuni gólaibolla kucíc gorédde fáñcin Bangladecór hókumotor fulicor dáiye BGB torfóttun gireftar goijjé buliyó fulicor zimmadar Rashidor torfóttun elan goijjé dé yían zana giyé. Ar hítara Arkan State-or modde bála dam loiyóna besi faribólla kucíc gorédde héndilla samanin gireftar goijjé dé Bangladeci 10 zon ín óiye dé hodún Cox's Bazar ar hodún Chittagongor buliyó hoiyé. Ar hítara kanunir torof action loi zaibou dé yíanor fúañti na. Ar samanin zibá Rakhine Army Mogor dáir hañsé foóñsar dé yían zana giyé. Yían óiye dé Bangladec Dhakar report. UN Human Rights Council-or zimmadar hotá hoiya Mister Volker Turk-or torfóttun Myanmar Military Council-or dáiye búsal ói baade héndilla 250 hañsé bar foijjonto plane loi hámla gorónor zoriya 200 hañsé foijjonto decóitta mara giyé buliyó UN torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti na. Military ye ódor bára kisímor insaniyotor hélaf edde plane loi manúic mari féler buliyó UN or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti óna. Héndilla ehónor thaimor modé NUG te oinno hátiyar dóijje dhaiyé larái bon goríbou buli hoi elan gorí aileyó military yíanoré no maniyóna becá-becí plane loi maredde yíanot decóittar uore luksán ódde yíanoré muúmikká duniyair torfóttu diyan di zaibolla aros goijjé dé híyanor fúañti óna. Decór bútore asé dé dhaiyé beggín loi mili cántir torof mafalaré hól gorína democracy de sóiyi kanunor torof boni aibólla diyan don becá-becí zoruri buliyó UN Human Rights or zimmadare aros goijjé. Yián óiye dé UN report. Bangladecót toitta hókumotor dhaittor hóttun Rohingyar mafalat de Arkanor mafalaré diyan dibálla buli zimmadar bana diya gil dé Doktor Rahmanor torfóttun. Héndilla UN loi miliyóna Arkan state or modé modot foóñsaibálla de Rohingya ókkololla buli Arkanot wafes dibálla buli héndilla UN loi mili zaga ekkán bañdí zaibálla buli hoilde mafala híyanoré Bangladecór hókumotor toitta dhaiyé sain nógoré buliyó aijja Doktor Rahmane elan goijjé dé híyanor fúañti óna. Mafala híyanor uore Bangladecór bútore siyasi dhaittor hóttun becá-becí enzamot de héndilla becá-becí muhálek abas tulónor zoriya mafala híyan ruká giyé dé híyanor fúañti óna. Héndilla mafala híyan muúmikká Bangladecór modé elekcon decór razar Prime Minister vote ói baade parliamentor fáisala loiyóna mafala híyanoré gorá zaibou dé híyanor fúañti óna. Ehónor thaimor modé mafala híyan noóibou dé híyanor fúañti óna sain gorá noza buliyó hoiyé. Guzori giyé dé thaimor modé toitta hókumote razi robbot óileyó ehónor thaimor modé mafala híyan noóibou buliyó hoiyé. Yián óiye dé Bangladec Dhakar report. Duniyar modé asé dé media de journalist or dhaiyé ókkoloré becá-becí zulum gorí aiyér dé decór bútore Borma hoóde yián ek lombórot fori aiccé buliyó héndilla duniyar RSF or dhaittor hóttun elan goijjé dé híyanor fúañti óna. Media journalist or uore duniyair torfóttun héndilla sóiyi torika loiyóna ki ki zulum ókkol ói aiyér híyanoré aza-azir sáñte daháibálla kucíc gorí aileyó aza-azir sáñte media de journalist oré lorasora goittó noder ar sáitor torfóttun bicí zulum gorédde dec ínor nam dóijje dé ére bútore Myanmar, Egypt, Russia, Vietnam, China, Uttor Korea de héndilla fura duniyar modé media de journalist ókkoloré aza-azir sáñte lorasora goittó dé dec ínor nam dóijje dé ére bútore Norway, Netherlands, Sweden, Denmark, Finland, héndilla Switzerland, héndilla aró becá-becí dec ókkolor modé media de journalist ókkoloré, activist ókkoloré abas tuilté der. Héndilla Vietnam de, Myanmar, Uttor Korea, Russia, China, Egypt, inor modé bicí zulum gorér buliyó hoiyé. Yián óiye dé RSF report. Myanmar Arakan state or modé zibá Rakhine Army, AULA hoóde dhaiyé ibá military loi larái hámla gorí cóororé kobza gorí foóila bar cúrut Arakanor modé e hoóde ibá kanuni hókumot boni aiyér buliyó héndilla Mogor dhaiyé de international siyasi dhaiyé ókkole bafa sinta gorér. Mogor dhaiyé torfóttun duwá kanun loiyóre Arakanor modé hókumot gorí zaibou dé ibár modé de facto de de jure buli hoi nam diyóna hókumot goríbou dé ibár modé Arakanoré torki goríbálla de, decóre sóli rakíbálla de, héndilla Arakanor bútore asé dé zat bekkúnoré cántir torof boni aibólla buli, aza-azi faibólla buli Mogor dhaiyé kucíc gorí zaibou buli hoi aziya elan gorédde híyanor fúañti óna. Héndilla Myanmar Arakan state or bútottin genocide háina military zulum hái Arakan state ottún becá-becí mojburir sáñte Bangladecót fori asé dé héndilla Rohingya ókkoloré NLD de military loibólla kucíc gorí aileyó muúmikká héndilla Mogor dhaiyé Rakhine Army torfóttun Rohingya ókkoloré yó wafes aníbolla bafa sinta gorí zaibou dé híyanor fúañti óna. Arakan state or modé foóila bar cúrur modé Mogor dhaiyé hókumot kanuni boni aiccé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnoré tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.